Хабзэ зэгърэ псэукӏэ екӏурэ зи фащэщ Жьакуэ дэс Мамхэгъхэр. Адыгэ лӏакъуэ цӏэрыӏуэм къызэрыхэкӏари ӏуэрыӏуатэ закъуэ мыхъуу тхыдэ лъэужьхэм теӏэбэжкӏэрэ яхъумэ я къежьапӏэр зихуэдэр. Цӏыхухэр къэхъуу, итӏанэ дунейм зэрытекӏыжым хуэдэ къабзэу лӏакъуэхэри къохъури, итӏанэ хуэмурэ дунейм токӏыж. Наукэм ассимиляция жэуэ апхуэдэ термин иӏэщи, мис апхуэдэу ассимилироваться ящӏыж. Мис апхуэдэу къекӏуэкӏ тхыдэм зы зэман гуэрым Мамхэгъхэр лӏакъуэ щхьэхуэу къыхэщауэ щыта. Тхыдэм щихуар письменнэ источник жэуэ подтверждаться ищӏу щыдиӏэр минрэ щихрэ хыщӏрэ блы гъэм тырку тыркудзэм щыщ къэхутакӏуэ Эвлие Челеби жоуэ Кавказым къакӏуэу мыдей илъэс бжыгъэ куэдрэ щыӏауэ щыта, нэхъыбэу адыгэ лъэпкъхэр щӏиплъыкӏыу, щӏиджыкӏыу. Мис абы япэу мамхэгъхэр ди цӏэ иреӏуэ. Мамхэгъхэм ди цӏэ иреӏуэри, абы зэритхыжымкӏэ, а лъэхъэнэм ар епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэм и кум къапщтэмэ. А лъэхъэнэм мамхэгъхэр бжыгъэкӏэ минипщӏым дынэсу щытауэ етх. Епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэр щӏидза нэужькӏэ Урыс империер Кавказым къихьэу щӏидза. Мы зауэ гуащӏэу, ауэ экспедиционнэ жыхуиӏэм хуэдэ способ къагъэсэбэпурэ хы Фӏыцӏэм и ӏуфэр хуэмурэ къазэуу щӏадза. Къазэуу щӏадзэри, мис абдей а лъэхъэнэм мамхэгъхэр аргуэру къыхэщу щӏидза. Минрэ щийрэ тӏощӏрэ щы гъэм мамхэгъ дэ ди лӏакъуэм хуэгъэзауэ ар къазэуну экспедицэ лъэщ къихьэри зауэ гуащӏэ щыӏауэ щыта. Мис абы яужькӏэ мамхэгъ лӏакъуэр ипхъыхьа хъуа Кавказым. Дыздэпсэуа щӏыпӏэм мамхэгъ лӏакъуэр дыкърахури, и ныкъуэр Куржыпс псымрэ Белэ жыхуиӏэ псымрэ я зэхуакум къыдэна. И а лъэхъэнэм къэкуэша нэужькӏэ зырызурэ, къуажэ зырызурэ яухуурэ минрэ щийрэ пщӏибл гъэхэм зэрынахьэсу къуажэ пщыкӏуплӏ мамхэгъ лӏакъуэм и цӏыхухэр дэсу а пситӏым я зэхуакум къыщаухуауэ щыта. Мамхэгъей къуажэ а зы жылэра Мамхэгъыцӏэр къыхуэнауэ иджыри къэс Адыгейм щыӏэр. Мис а къуажэри а лъэхъэнэра, минрэ щийрэ хыщӏ гъэхэм дей а жылэри яухуауэ щыта. Урыс-Кавказ зауэр щыщӏидзэм а къуажэм а урысыдзэм япэувар мамхэгъыу жаӏэ. Мамхэгъхэ япэуври, нтӏэ мо дзэшхуэм уапэлъэщынут. Куэд къызэтраукӏащ, псоуэ къелар я бын, я щхьэгъусэ, лӏыжь-фызыжь, пэмыщӏ лъэпкъхэм яхэугуэшэжри, унагъуэцӏэри зэрахъуэкӏа. И ныкъуэри хэкум икӏыжа. А Мамхэгъ къуажэм нэрыбгэ минитӏрэ щэрэ тхущӏрэ дэсщ. Къуажэм и цӏэр Мамхэгъщ, сельсоветым и цӏэр Мамхэгъщ, школэм и цӏэр Мамхэгъщ. Ауэ а къуажэм Мамхэгъ унагъуэцӏэ зэрихьэу зы унагъуэ фӏэкӏа къыдэнакъым. Апхуэдэу хэгуэша хъуа мамхэгъхэр. Дэ иджыпсту мамхэгъыр къызэрыдгурыӏуэр, зэрытлъытэр унагъуэцӏэу, лӏакъуэцӏэу мащӏэ егупсысыр. Тхыдэм зэрыжиӏэжымкӏэ, пщӏищым нэс унагъуэцӏэ езы мамхэгъ лӏакъуэм и кӏуэцӏым ису щыта. Псалъэм папщӏэ, Пэтокъуэхэ ар мамхэгъ лъэпкъым дыдейуэ щыта. Адыгейми, дэ ди дейкӏи, Къэбэрдейми, уеблэмэ Осетием щопсэухэ мамхэгъхэм дыдейуэ щыта, абы куэшыжауэ, абы къинэжахэу. Къэбэрдейм куэшыжа унагъуэ зыбжанэм щыщ минрэ щийрэ тӏощӏрэ и гъэм Къэбэрдейм къикӏыжу мы Инжыдж псыхъуэм къыщыкуэшар а лъэхъэнэра. Мис абы щыгъуэм Жьакуэ къуажэм и гъусэу Мамхэгъ Дыгъужь жыхуиӏэ дэ ди жылэм дэс мамхэгъхэр зэуэ дыкъызытекӏа унагъуэр къыщикӏар мис абы щыгъуэ. Жыжьэу уӏэбэжрэ Къубатей, Алъэсчырей, Жьакуэ фӏэщыгъэцӏэр къуажэм ихъуэжурэ къыщекӏуэкӏам пӏалъэ-пӏалъэкӏэрэ Хьет жрагъэӏащ Дыгъужьи абы и къуэхэу Хьэсэнрэ Мэтрэ. Абы къатехъукӏыжа Хьэжмэзан, Хьэжнагъуэ, Хьэцу, Нану, Мухьэмэд, Ахьмэд, Хьэтыку сымэ. Иужькӏэ къэхъуа Мырзэбэч, Зэрубэч, Бэч, Бэчмырзэ, Хьэжмырзэ, Мел, Мухътар, Уэсмэн сыми апхуэдэ къабзэт. Мис а Хьэсэнымрэ Мэтымрэ. Къудамэ зырызу дакъытекӏыжахэ дэ псори. Хьэсанэм и лъэныкъуэмкӏэ дэ си адэшхуэр, например, зэкъуэшитху хъути, ар абы къытехъукӏа Зэгъэзэж сымэ. Владимир и адэ Хьэзиз Белэ фи адэшхуэ, ар Къылыш сымэ я адэхэр Алий сыт. Ахэр псори Хьэсанэщ къызытехъукӏар. Мэт къытехъукӏа мыдкӏэ къуажапщэмкӏэ нэхъ нэхъ щыпсэухэр Мухьэмэд, Рашид, мес Сулътӏан, мис ахэр Мэтым къытехъукӏат. Мамхэгъ лӏакъуэм дамыгъэ бжыгъэ зэрахьауэ зэхуахьэсыжащ. Тхыдэдж Мамхэгъ Заур къызэрыжиӏэмкӏэ, лъэпкъым къудамэ-къудамэкӏэ зиубгъуху езым я дамыгъэ ящӏыжт. Сыту жыпӏэмэ, ахэр унагъуэ щхьэхуэ хъуати, щхьэж и мылъку, и былым иужькӏэ и дэфтэр игъэнэӏуэн хуейт. Дэ псори дыкъызытехъукӏа Дыгъужьым абы зы дамыгъэт иӏэр, зы унагъуэт. Итӏанэ къуитӏ иӏэ хъуа. Зым лӏыжьым и дамыгъэр ищта, мыдрейм езым и дамыгъэ ищӏыжа. Итӏанэ абыхэм аргуэру заубгъуа, ахэми унагъуэ къэскӏэ дамыгъэ яӏэн хуейкъэ. Ахэр псори дыдей, ауэ къызэрежьар мыра. Хабзэм дауэрэт зэрыжиӏэр? Лӏыжьым нэхъыщӏэр къыкӏэронэри, а дамыгъэри къызыхуэкӏуэр нэхъыщӏэра. Итӏанэ а къызыхуэкӏуам езым нэхъыщӏэ иӏэжщи, мис апхуэдэурэ мы дамыгъэм сохраняться ищӏурэ къокӏуэ. Ара-тӏэ, ара зэрыхъур, ара. Апхуэдэ къабзэу нэгъуэщӏ зы къудамэ макӏуэ, итӏани зы макӏуэ, итӏани зы макӏуэ. Мис апхуэдэурэ, апхуэдэурэ мы дамыгъэм я бжыгъэр хэхъуурэ хэхъуурэ кӏуэну. Ауэ къызэрыщӏидзар къонэ. Урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, символическое значение жоуэ хуабжь мы дамыгъэм къыхуэна. Ар лъэпкъым дыщыщ дызыщӏ зы нагъыщэхэм ящыщщ. Мамхэгъ лъэпкъыр уэркъыу ялъытэт. Абы къыпэмынэу, Октябрь революцэри, совет зэманри япэщӏэкӏащ дэтхэнэ мэкъумэшыщӏэхэми яхуэдэу. Хэтащ зэфӏэгъэувэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэм, къуажэм и деж ӏэнатӏэ лъагэхэри яубыдт. Апхуэдэу революционнэ комитетым и япэ унафэщӏу щытар Зэгъэзэжщ, жылэ советым и ӏэтащхьэр Мырзэбэчт. Абыхэм Жьакуэ и гъащӏэщӏэм зегъэужьыным, егъэфӏэкӏуэным, хэлъхьэныгъэу хуащӏар щӏэблэ-щӏэблэкӏэрэ къекӏуэкӏащ икӏи пщӏэрэ щӏыхьрэ яӏэу я ӏэнатӏэм пэрытащ. Красный Жако жоуэ а колхоз жыхуиӏэр къыщызэрагъэпэщам щыгъуэ лъащӏэ хуэхъуар абы мамхэгъхэр раскулачивать ящӏу, мис мы дэ ди адэшхуэм, ди адэшхуэм я адэхэм я мылъку ящӏарэ архивым ди адэм справкэ къыхихауэ а итха книгэми итщ. Мис бжыгъэр, итӏанэ особенно шыхэм. Шыхэм, мис мыхуэдэ шыхэр кърибжэкӏыурэ, мыр зы, тӏу, щы, плӏы жоуэ кърикӏуурэ признать племенными и поставить под охрану государства жоуэ. Мис ауэдэу раскулачиванием было ара нэхъыбэ дыдэ 3000 голов Мамхэгъ Хьэжмырзэ иӏа и закъуэ. 500 голов шыуэ, жэму былыму ахуэдиз къабзэ, мэлу 700. Хэгъуэгум щылэжьа ШКМ жыхуиӏэ мэкъумэшыщӏэ щӏалэгъуалэм я еджапӏэм и япэ унафэщӏу лэжьа Хьисэ хэлъхьэныгъэшхуэ хуищӏащ адыгэхэм я щӏэныгъэм. Абы лъэпкъ литературэм хишащ нобэ дызэрыгушхуэ тхакӏуэ, усакӏуэ зыбжанэм. Хьэрып хьэрыфхэр къэгъэсэбэпынымкӏэ фӏыщӏэшхуэ щаӏэщ Мамхэгъхэ Бэчыррэ Мусэрэ. Бэвыжхэ я щӏалитӏ я гъусэу куэд дыдэрэ елэжьащ а ӏуэхугъуэм. Мамхэгъхэ я щӏэныгъэр, зэфӏэкӏыр къуажэмкӏэ щхьэпэ хъуащ. Ди адэшхуэр а Мурзэбэчыр казий жыхуиӏэм хуэдэу хахауэ щыта. Ар выборная должность. Къуажитӏым Жьакуэмрэ мыст Хьэгъундыкъуеймрэ мыст судья, дин судьяуэ казий жоуэ ар выборная должности зы мыст зэман казийуэ щыта. Итӏанэ еджахэр диӏа. Нэплъошым Нэплъош щыфӏэтща лӏыжь Бублик Матфей жоуэ жаӏэжт. Нэхъыжьхэм псоми яцӏыхужу ди анэшхуэм еуэ къэскӏи жиӏэжт, къикӏухьурэ кӏуэт, жиӏа, на площадь, на площадь собирайтесь, жиӏэти, а урысыбзэ зымыцӏыхухэм на площади Нэплъош, Нэплъош хуэм цӏыкӏурэ хъужа. Мис абы а Бубликым и фӏыгъэкӏэ ди къуажэ сабий куэд Къандрыдж школэ абдейт диӏэр, еджапӏэ абдейт диӏэр, дэ ди дей иджыри къызэӏуахатэкъыми, мис абы кӏуэри, вот дэ ди сэ си адэшхуэм Хьэзиз и къуэш нэхъыжь Къэбэрдей кӏуэжа Хьисэр, ари мис абдей щрагъэджауэ щыта, а еджахэм яхэт зыуэ. И Мамхэгъхэ нэрыбгэ зыбжанэ тебгуэшэжмэ лъэпкъхэм, абыхэм щеджауэ нэхъыбэ къызыхэкӏар как раз дыдейхэра, Мамхэгъхэра. Мамхэгъхэр лъэпкъышхуэу щытау. узыфӏэмыкӏыжыну ечэнджэщхэу, лъэпкъ хьэлэмэту щыта. Ауэ мыдрей лъэпкъхэм хуэдэ къабзэу ари Урыс-Кавказ зауэм зэбгридзауэ ара зэрыщытыр. Дэ ди дей къапщтэмэ, унагъуэ 91 дохъу мамхэгъхэр. Нэхъыбэ дыдэ зыдэсыр дэ ди къуажэра. Ди республикэр къапщтэмэ, унагъуэ 190-м нос мамхэгъхэр. Тхьэм и шыкуркӏэ дофӏакӏуэ, Алыхьым ди щӏэблэри иригъэфӏакӏуи, нэхъри нэхъыбэ хъууэ, нэхъ зэрылъагъухэу Тхьэм куэдрэ зэдигъэпсэухэ. Зэманыр къекӏэрэхъуэкӏыурэ куэдым зихъуэжащ. Зихъуэжакъым Мамхэгъхэ я лэжьэкӏэ-псэукӏэм. Ахэр сыт щыгъуи къуажэм и егъэфӏэкӏуэныгъэм хущӏэкъути, абы телэжьыхьыныр щагъэтакъым. Езыхэр лӏакъуэ лъэщ къызэрыхэкӏар, лъэпощхьэпохэм зэрыпэщӏэтыфыр щӏэгъэбыдыхьыжурэ къекӏуэкӏащ. Хьэщыкъуей Мухьэрбэч и лӏакъуэм и къекӏуэкӏыкӏам куэд щӏауэ холэжьыхь. Абы зэхуихьэсыжащ Жьакуэдэс Хьэщыкъуейхэм я лъэпкъ жыгыр. Наӏуэу къеӏуэтэж епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэ лъандэрэ къызэрыгъуэгурыкӏуар. Къэбэрдейм щыщ зэкъуэшитӏхэу Хьэсанэрэ Хьэрисрэ яз Хьэсанэр ди лъэныкъуэмкӏэ къэкӏуат. Хьэсанэм япэрей фызым Кутӏэ, Индрис, Мамсыр жо ар къыщӏэхъуа бзылъхугъэ яӏами цӏыхухъу масэ цӏыхухъухэра лъэпкъ зэри сэ стхар цӏыхухъухэра. Япэрей фызыр дунейм щехыжым етӏуанэрей фызыр къыщӏэхъуар Хьэщӏмахуэрэ Екъубрэ. Мис Мамсырым къытехъукӏар зы гупу макӏуэ, зэӏыхьлы хуэдэуи нэхъ гъащӏэм дей нэхъ зэрыӏыгъыу щытщ а Мамсырым къытехъукӏахэр. Индрисым къытехъукӏахэри ари нэхъ зэрыӏыгъыу зэпхауэ мэпсэухэр. Кутӏэри ахуэдэ къабзэ Хьэщӏмахуэр ари зы гупу, мис мо Хьэщыкъуей хьэблэ абыкӏэ дэсахэра. Къуажэкӏэр, тӏэ къуажэкӏэ Хьэщыкъуейхэр. Ди дадэ и адэ Екъуб, мис мыр. Екъуб, Хьэщыкъуей Умар, Тӏым сымэ я адэ. Ар абы къытехъукӏа, ар зы гуп цӏыкӏум къокӏуэ. Екъубым дэ дыкъытехъукӏа ара. Мухьэрбэч зэхуихьэсыжахэр и лъэпкъымкӏэ щӏэинщ. Абы ӏупщӏу къеӏуэтэж Хьэщыкъуейхэ я щыӏэкӏэ-псэукӏэр. Тхыдэм уриплъэжмэ, псэупӏэхэр зэрахъуэжам, абы и щхьэусыгъуэми фӏыуэ хещӏыкӏ. Иджы мы Хьэсанэр Къэбэрдеймкӏэ къикӏа жыпӏа? Сыт абы къикӏын хуей щӏэхъуар мыбдей? Щӏыгу къаубыд, сэ зэрызэхэсхара. Мыбыкӏэ щӏыгу Къэбэрдейм къикӏыурэ лъэпкъхэр, пщыхэр къакӏуэрэ мыдейхэм къаубыдурэ псэупӏэ щащӏар. Хьэщыкъуейхэ нэхъыбэу сыт хуэдэ лэжьыгъэ ялэжьтэр, сыт зэрыпсэууэ щытар япэм? Хьэщыкъуей пщыуи щытакъым, пщылӏыуи щытакъым, щхьэхуиту щыта. Щӏыгу яӏэу, былым, бжьэматэ куэду яӏэу, мис ахэм ирипсэууэ щыта. Илъагъур ищӏу, ди адэ гъукӏэ ӏэзэу щытащ. Абы и адэжь Хьисэр щхьэлтету щыта, а лӏыжьыр щхьэлтету щытат. О, дэ къуажэкӏэм дей къуажэм яйуэ щхьэл дэтти, а щхьэлыр абы игъэхьэжу щыта. Чэнджэщакӏуэ къыхуэкӏуэу ады лӏыжь ӏущу щыта. Абы и адэри армыуэ щытакъым. Къандрыджкӏэ унэшхуэ щӏагъэхуу щыту школ къащэхужри, зэпкърахщ аби ди дей а къуажэкӏэм дей щӏэрыщӏэу ягъэувыжри, къуажэм къэнжалыщхьэу а зым нэхъ дэмыту пэшхэр ину аду щыта. Къуажэм фызуи лӏыжьуи сэ сщӏэрэ дэсхэр абдей къызэхуэсурэ абдей щрагъаджэт. Я цӏэ, унагъуэцӏэ ятхыжыфу, ӏэпэ щӏадзыфу. Хьэщыкъуей Мухьэрбэч зи гугъу ищӏ Къэнжалыщхьэ еджапӏэ унэр иджы щымытыжми, ар хъуащ совет зэманыр къыщыунэхуам къыпэкӏуа зыужьыныгъэм и лъабжьэ. 1393 гъэм щыӏа облсоветым и деж Жьакуэ сельсоветым и япэ председатель Мамхэгъ Мырзэбэч и къэпсэлъэныгъэм къыхегъэщ къуажэдэсхэр тхэн-еджэным зэрыхуэныкъуэр. Лъэӏур кӏэщӏ дыдэу ягъэзащӏэри, а гъэ дыдэм япэрей еджэгъуэ илъэсыр яублэ. Псынщӏэу зеужь бэдаущ гъащӏэми, къоунэху Красное Жако колхозыр. Жылэдэсхэр зэхэту зы ӏуэхугъуэм елэжьу щӏадзэ. Хьэщыкъуей лъэпкъым щыщ Алий бригадир лъэрыхьу зэрыщытыр куэдым къащӏэ икӏи Черкесскэ областной советым и япэ депутату хах. Губгъуэ лэжьыгъэхэм жыджэру зэрыхэтым, гъэ бэвкӏэ къуажэр зэрырагъэфӏакӏуэм папщӏэ Алийрэ Тэӏибэтрэ Мэзкуу щекӏуэкӏа мэкъумэш гъэлъэгъуэныгъэшхуэм 1773 гъэм щӏыхь тхылъхэр къыщахь. Апхуэдэу лъэпкъым и бэрэчэтагъэр, хьэлэлагъэр, зэрыжумартхэр щӏагъэбыдэт. Зэрыхуагъэфащэмкӏи, Хьэщыкъуейхэ я дамыгъэми аращ къикӏыр. Езыхэм зэрыжаӏэмкӏэ, и теплъэр кхъуэщын изым ещхьщ, кърагъэкӏри бэвагъщ. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу дэбагъуэхэр псори къыдэкӏащ Жьакуэ къуажэм. Иджыпсту абыхэм я бжыгъэр цӏыху щитӏым щӏегъу. Ахэр сыт щыгъуэ лъэхъэни жыджэру хэтщ жылэм и гъащӏэм, уеблэмэ къэралым и къэхъугъэ дэтхэнэми щхьэмыгъазэу пэрытщ. Лъэпкъыр сыт щыгъуэ зэмани щытащ фӏым и телъхьэу, къэкӏуэнум хуэпабгъэу икӏи къыздалъхуа Жьакуэм и узэщӏыныгъэм хэлъхьэныгъэ хуащӏ зэпытт. Жыгым лъабжьэ иӏэщ, къуэпс иӏэщ, къуэдамэ иӏэщ. Апхуэдэ къабзэ лъэпкъри. Лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыр цӏыхура, цӏыхур цӏыху зыщӏыр и акъыл, и гупсысэкӏэ, и щытыкӏэ, щэнхабзэ. Аращи, ди лъэпкъым хуабжьу лъабжьэфӏ иӏэ, и къекӏуэкӏыкӏари сэ сызэрегупсысымкӏэ дахэу, пкъыщӏэту, адэкӏи хъумэн хуейуэ, егъэфӏэкӏуэн хуейуэ апхуэдэу соплъ ди лъэпкъым, Дэбагъуэхэ. Таблицэу сщӏауэ сиӏэ, къызытехъукӏар, дыздэӏэбэжыфым нэс дыӏэбэжри, зы, тӏу, щы, плӏы, Тхукӏэ дыӏэбэфа, тхукӏэ. Ну, сэ си адэмкӏэ къапщтэмэ. Псори къыздежьэр Дэбагъуэ Алий. Дэбагъуэ Алийм къуиплӏ иӏа. Гъулэ, Таустэн, Умар, Хьэтӏэхъу. Ахэм адрей псори жысӏэнкъым. Абы къатехъукӏаурэ къокӏуэ мис мы иджыстурей Дэбагъуэхэ, мис мы Жьакуэ къалэм, мы ди республикэм щыпсэухэм псори абы дакъытехъукӏыжаурэ къокӏуэ. Профессор Анисимов зэрыжиӏэмкӏэ, мис къыдощтэри мыбдежым доплъ Земля адыгов, мыр автору тху иӏэ. Псори профессор еджагъэшхуэхэ зытхар. Мыбдежым къретхэкӏ дамыгъэхэр Тахътэмыкъуей къалэжьым дей къыщагъуэта дамыгъэхэм дэ ди дамыгъэри яхэтщ Дэбагъуэхэ. Дамыгъэ тӏощӏрэ ирэр жи къыбощӏэ жи. Ижь-ижьыжкӏэ адыгэхэм я дей нэхъ лъэрыхь дыдэу щытахэм я унагъуэцӏэхэр къребжэкӏри, Дэбагъуэхэри абы яхэтщ. Ди лъэпкъыр хуабжьу икъухьа хъуа. Мис мы Урыс-Кавказ зауэр щекӏуэкӏами, езыхэр багъуэу адэкӏэ ӏэпхъуэми, мокӏэ кӏуэми, мыкӏэ кӏуэми, хуабжьу Грузиеми, Армениеми, Ну, хамэ къэрал нэгъуэщӏхэми, мис мы Советский Союз жыуэ щытам щыгъуэ республикэ щыӏахэм къинэмыщӏауэ, хамэ къэралми, Америкэми, Канадэми, Турциеми, Сириеми, Иорданиеми Дэбагъуэхэ щыӏэхэщ. Адыгэм къызэрытпсэлъым хуэдэу унагъуэцӏэр щыт Дэбагъуэ жэуэ, хьэмэ зэщхьэщыкӏыныгъэ здэпсэу щӏыпӏэ и къэрал елъытакӏэрэ дауэ щыт унагъуэцӏэр дауэ къызэрапсэлъыр? Дабагян жэуэ Армяным яхэтщ унагъуэцӏэ. Грузием Дабагидзе жоуэ яӏэ унагъуэцӏэ. Абхъазым Т-кӏэ къыщӏидзэу Тапагуа жоуэ яӏэ. Ауэ езыхэм зэрабжыр дэ дыадыгэ лъэпкъым къыхэкӏащ, дэ мыпхуэдэщ, дэ мыра жари. Яцӏыхуж. Яцӏыхуж. Мис апхуэдэурэ езыхэм я бзэм ехьэлӏауэрэ унагъуэцӏэри езыхэм тыншу езыхэм къызэрапсэлъым хуэдэу, мис мы Абхъазым Т зэригъу, Д-р Т ищӏри Табагуэ жери апхуэдэу къызэраупсэлъыр. Апхуэдэу зехъуэж. Дэбагъуэхэ лъэпкъ зэхуэсхэр ящӏащ, щыӏащ Къэбэрдейми Абхъазми щызэхэтахэм. Ди хэгъуэгуми зэхуэсышхуэ щащӏри, цӏыкӏуи ини кърагъэблэгъат. Ар хабзэм, щӏэнхабзэм тету къызэрагъэпэщати, щӏэблэм лъэкӏыныгъэ яӏащ тхыдэм ириплъэжыну, абы и къуапэ дэтхэнэми зыщиплъыхьыну икӏи зы мащӏэ нэхъ нэмыӏэми лъэӏэсыну. Зэхуэсым щагъэлъэгъуащ лъэпкъ нагъыщэхэм щыщ дамыгъэри. Ар ирагъэщхь дуней хъурейм. Абы къыпэкӏуэуи лъэпкъыр зэрыӏыгъыным, зэрыубыдыным къыхуриджэ щӏыкӏэу къащохъу. Лъэпкъыцӏэм хуэфащэщи, унагъуэр гъэбэгъуэным и телъхьэщ. Ди хэгъуэгум щыпсэу Адэмокъуэхэр унагъуитху хъууэ къахыхьэжат хэкужьым щыпсэуа лъэхъэнэм. Къуажэдэс нэхъыжь Адэмокъуэ Хьисэ къызэрытхуиӏуэтэжамкӏэ, ахэр Адыгейм щыӏэ Блашэпсынэ къикӏахэт. Иджыпстукӏэ къуажэм дэсыр унагъуибгъущ, ауэ хэгъуэгум щопсэу унагъуэ 300. Ахэр псори къатекӏащ мэкъумэшыщӏэхэу Додрыкъуэрэ Хьэгъундокъуэрэ. Унагъуэцӏэм и мыхьэнэр жагъуэ зэрыхъущи, яхузэхэгъэкӏкъым, адэм и къуэ жиӏэрэ, ӏэдэм и къуэ жиӏэрэ. Сэ слъэгъуахэм сыщыцӏыкӏум щӏэдзауэ губгъуэм ӏуэху щащӏу щыта, ди къуажэм къапщтэмэ, мэлыхъуэу щытахэ, бжьахъуэу щытахэ, ди нанэжь псалъэм папщӏэ къащтэмэ, е ди анэш дадэ, ахэм япэсщӏын щыӏэкъым. Ахэр апхуэдизу я зэхуакум цӏыхугъэр хабзэ дэлът, атӏанэ лэжьыгъэм къабзэу бгъэдэтхэт. Дамыгъэхэр щащӏым щыгъуэ, псалъэм папщӏэ, абы гупсысэ хэлъын хуей. Дэ ди дежкӏэ мис мы къагъэлъагъуэм сэ къызэреплъымкӏэ, ар е дыгъэр къохьэ, е мазэр къыкъуокӏ, апхуэдэ гуэрэ еплъым. Мыр тӏэкӏу гъуэщагъэу тетщ мыбы. Е плӏанэпэм дэткъым мыр. Апхуэдэу сэ зэрыслъэгъуамкӏэ, сэ ди нэхъыжьхэм сагъэлъэгъуатыра. Сэ си щхьэкӏэ сщӏэр ди адэ тхьэмыщкӏэ Ибрэхьим, абы и адэ тхьэмыщкӏэ Хьэжрэт, Хьэжрэт тхьэмыщкӏэм и адэ Дударокъуэ. Иджы Дударокъуэ и адэр хэт? Иджысту мис Мухьэз тхьэмыщкӏэм Адэмокъуэхэ и къуэ Мухьэмэд сымэ къызэрахутэмкӏэ, зэрахутэмкӏэ ар Бетӏал и цӏэу жаӏэ. Бетӏал Екъуб и къуэшу ар нэгъуэщӏыпӏэкӏэ куэшауэ жаӏэ. Адэмокъуэхэ иригушхуэу яӏэщ тхакӏуэ, Хэку зауэ иным и ветеран Адэмокъуэ Мухьэрбий. Гуащӏэрылажьэ емышыжу щыта зауэм и ветеран Адэмокъуэ Уэлий. Нэгъуэщӏ лэжьыгъэ зэхуэмыдэхэмкӏэ псэемыблэжыныгъэ къагъэлъэгъуащ Аубэчыр, Билал, Ибрэхьим, Хьэсэн, Мухьэмэд, Елбэрд сымэ. Мы щӏалэхэми нэгъуэщӏхэми я лэжьыгъэфӏыр, я зэфӏэкӏ иныр, лъэпкъым и гушхуапӏэр щӏэблэм янэхьэсын, блэкӏар хъумэн хьисэпкӏэ Къэбэрдейм щыпсэу Адэмокъуэхэмрэ Шэрджэсым щыпсэухэмрэ я тхыдэм теухуа тхылъ къыдагъэкӏащ. Жылэм и лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэр зи хэщӏапӏэ Мэшэжьхэ нэхъ зэгъэуӏуауэ зыщыпсэур къуажапщэращ. Мыбдеж зэкъуэшхэм къатекӏыжауэ, къуэпс бжыгъэу зэхэкӏыжарэ жьэгу зыбжанэ хъужауэ лъэпкъыр къогъуэгурыкӏуэ. Мэшэжьым къикӏыр мэш лэжьыгъэ. Къэралыр щызэфӏэувэм щыгъуэ Мешезов жэуэ къытфӏаща. Езыр къэбэрдейщ, мыхэр къыздикӏар Мэшэжьхэр. Лӏитӏ хъууэ, Темботрэ Жамботрэ. Жамботыр Адыгейм кӏуа. Темботыр мыдей къанэри, мор къэкӏуэжщ аби жриӏа мыдей нэхърэ Адыгейм нэхъыфӏщ, абы дыкӏуэнущ, жери. Куэшхьэблэ. Мор къэтыхункӏэрэ мыдрейм. Мадинэ и цӏэу Бэвыжьхэ я Бэвыж Зед и шыпхъу. Абы дихьэхри кӏуа лӏыкӏуэ. Арщхьэкӏэ ядакъым. Мыдей щыпсэунумэ, дыарэзыщ. Ауэ ежьэну фэттынэкъым. Арыххэти зэкъуэшитӏыр зэгурымыӏуэу Жамботыр Куэшхьэблэ кӏуэжа, Темботыр мыдей къанэри, абы дыкъытехъукӏа зэуэ, а зы лӏым. Умар, Хьэжы Умар, Даут, Ильяс. Абы адрейхэр къатохъукӏыжыр аргуэру. Хьисэ, нтӏэ, Умарым къытохъукӏыр Ибрэхьим и Мутӏалиб щӏалэу. Даутым къытохъукӏыр Мусэ, Алим, абыхэм мыхэр къытохъукӏыжыр. Адрейхэр зауэм хокӏуадэр, Мусэ и къуэшхэр. Мусэ къонэри псэууэ. Мис мы щӏалэр, итӏанэ зы щӏалэ городым, итӏанэ Мухьэмэд, иджы мис ахэр, ахэр дунейм тетыжкъым. Саидщ унагъуэр зезыгъакӏуэр Мусэ иужькӏэ. Хьэжумар, Хьэжумар къыкӏэлъыкӏуэр Си адэра, Амдулыхь. Амдулыхь. Щӏалиплӏрэ хъыджэбзитӏрэ къыхуохъури, щӏалиплӏым щӏалитӏра дэпсэужыр, хъыджэбзитӏри щыӏэжкъым. Зы щӏалэр, а сэ си шынэхъыщӏэр, ар Къэбэрдей дэсщ. Иляс Фӏыцӏэ къытехъукӏа, Абдулчэрим къытехъукӏащ, итӏанэ Исмэхьил, итӏанэ Хьисэ. Амин. Амин, дэ, Амин, Хьисэ. Фаткэ и шыпхъуу. Жьакуэ щопсэу Мэшэжьхэ унагъуэ пщыкӏуплӏ. Ахэр къуажэм и лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэм щыпсэуми зэхохьэ, хъерри хъерсызри зэдагъэдахэ. Мэшэжьхэ зэманым декӏуу иджы къекӏуэкӏми, ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэр яӏэми, ипэкӏэ ахэр дихьэхт я унагъуэцӏэр къызытекӏа мэш лэжьыным. Хут большинством ялэжьыр. Бахътыр Хьэсин здытес дамэшхуэр, итӏанэ Мамхэгъым мыбыкӏэ ӏуащхьэшхуэм, а ӏуащхьэм Абы дамитӏ иӏэти, а дамитӏрат дэ ди щӏыгур. Ди адэшхуэм, ди адэшхуэм и щӏыгуу иӏэри, абы мэш трасэт, белкӏэ къатӏт, ӏэкӏэ япхът, адрей хьэкъыршыр къыхачт, хур ӏуахыжт, бэжэкъыу ӏуахыжт, бэжэкъ ящӏт ӏуахыжти, башкӏэ яудынт хур. А хур мэжаджэ ящӏт, хьэлыуэ ящӏт, махъсымэ ящӏт. Апщыгъуэм зекӏуэ кӏуэхэр куэдт. Абыхэм гъуэмылэу ирахьэжьэр Хугум къыхэщӏыкӏарат. Ар гъуатэкъым, фыкъым, щтыкъым, ае, мазэ бжыгъэкӏэ зокӏуэр, хум къыхэщӏыкӏар. Езым къару иӏэщ. Къэбэрдей щыӏэхэр меш езэвкъым, маш езэвщ. Куэд къэткӏухьа, нэхъыбэу зыдэсыр Кубэ-Табэщ. Мэшэжьхэр зыдэсыр. Къэбэрдейм Кубэ-Табэщ. Абы зэуэ дэсщ. Абы совети сыт зы къэдгъэнакъым дыщӏэупщӏэхэурэ, я нэхъыжьи сытикӏ. А щӏалитӏыр зыми ицӏыхуу къытхуэгъуэтакъым. Мыбы къэкӏуагъитӏыр а пщы зэмызэгъам и таурыхъ зыри къыджаӏэфа. Зи жыг гъащӏэм и лъабжьэр къыздежьэ щӏыпӏэм Мэшэжьхэр хуэзыша гугъапӏэр къамыхъулӏами, иджыри поплъэ адэжьхэм я хъыбарым хуэзышэж зэпыщӏэныгъэ лъэмыжым техьэным. Акъхэ Гъущӏ и цӏэу зы лӏыжь гуэр Шэшэн лъэныкъуэмкӏэ къикӏыу къэкӏуауэ яӏуэтэжу хъыбар къынахьэсащ нобэрей гъащӏэм. Гъущӏ къыдэгъуэгурыкӏуащ къуажэм Къубатыр тету щыщыта лъэхъэнэ лъандэрэ. Марэ иджыпсту здэщыӏэ щӏыпӏэм щыщӏэдзауэ иужькӏэ Марыхъу Архъыз хэгъуэгухэм, адэкӏэ Хэкужьым, итӏанэ иджыпсту Жьакуэр здэпсэу щӏыпӏэм, пэжу иужьрейм щыпсэунур абы къытехъукӏыжахэращ. Гъущӏым нэрыбгищ къилъхуа. Тӏэш, Иляс и Уэсмэн жоуэ. Уэсмэным Джамботыр къилъхуа. Джамботым ди адэр Щхьэмбий, Теувэж, Гуащэгъагъ, модэ Тэркъулхэ я нысэ, Линэ жоуэ. Джэрий. Абы къалъхужахэра дэ дыкъызытехъукӏыжар. Уэсмэн и къуэш Тӏэш къыщӏэхъуахэр Зэгъэзэж, Къасбот, Угъурлы сымэщ. Илясым Ахьмэдрэ Ислъамрэщ. Мис абыхэм къатехъукӏыжахэращ Жьакуэ иджыпсту щыпсэур. Абыхэм лъабжьэ быдэ зэраӏэр зыхащӏэу къудамэ бжыгъэу заубгъуащ. Къуажэм нанэ ӏумахуэу дэсщ Сонэ Абчар. Ар Уэсмэн и къуэ Жамбот и къуэрылъхущ. Жану къеӏуэтэж и адэшхуэм и хъыбар. Жамбот къызыхэкӏар мэкъумэшыщӏэ унагъуэщ, унагъуэ лэжьакӏуэ псэуакӏуэщ. Узыфӏэмыкӏыжыну лӏыжь псэуакӏуэу лӏыжь ӏэфӏу щыта. Унагъуэ ӏэфӏу, унагъуэ зэрылъагъуу, унагъуэ хуабжьу, унагъуэ тыншу щыта. Абы урифэщӏынщи, къилъхуахэр а Жамбот зэрыхуэдэ къабзэ, зэрылэжьакӏуэу, цӏыхум фӏыуэ ялъагъуу зэрыщытам хуэдэу къилъхуахэр яхуэдэ къабзэу екӏуэкӏа. Жамбот фэ ираплъу щыта, чэнджэщэгъуу яхуэхъуу щыта, мылъкушхуэ иӏа, бжьэ куэд иӏа, щхьэл иӏа, Тучан иӏа, шы иӏа, былым иӏа. Гъатхэм губгъуэм ихьэнэмэ, а Жамботым къемычэнджэщу губгъуэм ихьэтэкъым. Вагъэ зыщӏыпӏэкӏэ еӏуэнэми, вэнэхэми сытмэми а Жамботым къечэнджэщт, вы яхуиукӏти. Губгъуэихьэ яхуищӏу щыта си адэшхуэм. Си адэшхуэр унагъуэ лэжьакӏуэ псэуакӏуэу щыта. Ара ахэр дыкъызытехъукӏар. Сэ и къуэ нэхъыжьым срипхъущ. И къуэ нэхъыжьым срипхъущ. Ахэр щӏэсцӏыхур ара. Си адэм жиӏэжурэ щыта. А си адэм и адэ Жамбот дыкъызытехъукӏам и анэм Афуасэ и цӏэт, адыгэ лъэпкъ. Лъэпкъ жыгым и къудамэхэм заубгъуху зэкӏэщӏокӏ, ауэ абы и лъабжьэр, и къежьапӏэр къыздыщӏидзэр гукӏи псэкӏи зыхащӏэу Акъхэ яӏэщ нэхъыжьыфӏхэр. Жамбот и къуэрылъху Щыхьымбий и пщӏантӏэращ нобэ Уэсмэн и къудамэм къытехъукӏыжахэр къыздызэхуэсар. Щыхьымбий мыпсэужми, къыщӏэхъуахэм къахуигъэнащ цӏыхугъэ нэсрэ ӏэпщӏэлъапщӏагъэрэ. Си адэри хуабжьу лэжьакӏуэт, ар Жьакуэ къуажэм кӏыщ дэту щыта иджыпсту клубыр здэщыӏэн территорием иту. Кӏыщым щылэжьа гъукӏэу си адэр. Абы и ӏитӏым имыщӏыфрэ имылэжьыфрэ пари щыӏэтэкъым. Тхыпхъэм къыхэщӏыкӏам хуэдэу гъущӏыр ӏэрыхуу игъэджэрэзт абы, ахуэдизкӏэ абы и ӏэпэр ӏэсэти. Ди бынхэри ахуэдэ къабзэ хъужахэщ. Си дэлъхур ахуэдэ къабзэу ӏэпщӏэлъапщӏэщ. Абы и щӏалэ цӏыкӏухэр иджыпсту станокым къихуа фӏэкӏа умыцӏыхуу зы парэ пыжумыӏыхьыфыну ӏэхъуамбэ дахэ цӏыкӏу яфӏэту, ӏэ дахэ цӏыкӏу яфӏэту ӏэпщӏэлъапщӏэщи, Алыхь срогушхуэкӏэ. Ипэкӏэ нэхъыжьхэм ӏэщ фӏыуэ яӏа шыпэр е былымыпэр псым щынэсым и кӏэр ӏуэм нэст жаӏэ. Абы пэмыщӏу ӏэщыр куэду зэраӏэм сытым папщӏэщэ Акъхэ я выхъупӏэ жоуэ модей Жьакуащхьи диӏэщ щӏыгу. Къэбэрдеймкӏэ, Адыгеймкӏэ акъхэр дэсу фцӏыхурэ? Тыркум щыӏэщ акъ. Ар мыбы икӏахэм ящыщ. Мыбы икӏахэм ящыщщ. Кавказ зауэм щыгъуэ. Мысты Батырдэгу хьэблэ жоуэ къуажэ цӏыкӏу гуэр иӏэщи, абы дэсщ. Акъхэ я тхыдэ гъуэгур налъэ-налъэу зэпыщӏауэ къыздекӏуалӏэ Абдулыхь и лъапсэм жьэгу мафӏэр щоблэ. Абы и хуабэр ялъос лъэпкъ жыгым и къуэпс нэхъ псыгъуэ дыдэми. Ахэр нэхъ ӏуву щызэщхьэщыкӏкӏэ, лъапсэри нэхъ быдэ мэхъу. Жьакуэ и инагъкӏэ къуажэшхуэкъым. Абы емылъытауэ, цӏыху цӏэрыӏуэ, зэчиифӏэ, щӏэныгъэрылажьэ куэд къыдэкӏащ. Адыгэ хэгъуэгухэм фӏыуэ къацӏыху филологие щӏэныгъэхэм я доктор Бакӏуу Хъанджэрий. Ар Дунейпсо Адыгэ Академием и академикщ. Къандур Мухьэдин и къэралыбэ саугъэтым и лауреатщ. Ди щӏыналъэм и тхыдэр джыным хэлъхьэныгъэ ин хуэзыщӏахэм ящыщщ Къэрэшей-Шэрджэс щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым илъэс куэдкӏэ щылэжьа Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмрэ щӏэныгъэмрэкӏэ щӏыхь зиӏэ я ӏуэхузехьэ Дэбагъуэ Исхьэкъ. Къэхутакӏуэ ӏэкӏуэлъакӏуэм и къалэмыпэм къыпыкӏащ щӏэныгъэ лэжьыгъэ купщӏафӏэхэр. Тхыдэ щӏэныгъэхэм я кандидат Темыр Рае Мамхэгъхэ япхъущ. Абы и лэжьыгъэ уасэншэхэмкӏэ бейщ ди гъэтӏылъыгъэхэр. Адыгэбзэм и быдапӏэр а бзылъхугъэм и щӏэныгъэм щыгъэфӏауэ жыпӏэ хъунущ. Научнэ лэжьыгъэ пщӏы бжыгъэхэмрэ тхыдэ, къэхутэныгъэ тхылъхэмрэ къыщигъэнащ лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэхэр. Педагогие щӏэныгъэхэм я кандидат Бакӏуу Марие анэдэлъхубзэр хъумэным, ар джыным хэлъхьэныгъэшхуэ хуищӏащ. Жьакуэ курыт еджапӏэм адыгэбзэр щригъэджащ, къыкӏэлъыкӏуащ ищхьэ еджапӏэм егъэджакӏуэхэр щыгъэхьэзырынри. Къэрэшей-Шэрджэс областной интернатым илъэс бжыгъэ куэдкӏэ и директору лэжьа Лэтокъуэ Гуащнагъуэ и нэӏэм щӏэту къэтэджащ щӏэблэ зыбжанэ, нобэ ӏэнатӏэ лъагэхэр яӏэу, щӏэныгъэ куу ябгъэдэлъу хэгъуэгум щыпсэу куэдыр хуэарэзыщ а бзылъхугъэ къызэрымыкӏуэм. Черкес хэку газетым и редактору илъэс куэдкӏэ лэжьа адыгэ драматург Дэбагъуэ Мухьэмэд лъэужь дахэ къыхуигъэнащ адыгэ литературэм. Абы и къалэмыпэм къыщӏэкӏахэм ящыщщ зыщалъхуа къуажэм хуиуса уэрэдри. Адыгэхэр хамэ къэралым икъухьа зэрыхъурэ зэпыщӏэныгъэ щыӏакъым илъэс бжыгъэ куэдкӏэ. Абы я щыӏэкӏэ-псэукӏэм щӏагъуи дыщыгъуазэтэкъым. Япэу Тыркум кӏуэуэ мухьэжырхэм я псэукӏэм тетхыхьыжын зыхузэфӏэкӏар Акъ Алийщ. Хьэж Софэ мэжджыт поэмэр дунейм къытригъэхьэкӏэрэ абы дыхишащ адыгэхэм хамэщӏым зэрыщыпсэум. Творческэ зэчий зэхуэмыдэхэмкӏэ Тхьэр зыхуэупса Къанлокъуэ Исмэхьил усэ, роман, поэмэ, тхыгъэ ӏэрыкӏхэм я пашэ хъуащ Къубатейр. А тхыдэ романым усэбзэкӏэ къыщритхэкӏыжащ Жьакуэм и къекӏуэкӏыкӏар. ӏуэрыӏуатэрэ тхыдэ тегъэщӏапӏэрэ и лъабжьэу къигъэщӏа тхылъыр иужькӏэ Тыркум къыщыдагъэкӏыжащ бзитӏкӏэ тхауэ. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ егъэджакӏуэ Мамхэгъ Владимир псом хуэмыдэу хэлъхьэныгъэшхуэ хуищӏащ къуажэм и тхыдэм. Абы илъэс бжыгъэкӏэ къуажэ еджапӏэм щызэхуихьэсыжащ блэкӏам и сыт хуэдэ кӏапэри. Езыр зэрытхыдэджыр къигъэсэбэпкӏэрэ хузэфӏэкӏащ Жьакуэм теухуа тхылъи къыдигъэкӏын. Нобэ ди хэгъуэгур зэрыгушхуэ Домбай кӏапсэзекӏуэ цӏэрыӏуэр хыщӏ гъэхэм зи нэӏэм щӏэту яухуар Шыбзыхъуэ Чэмилщ. Абы Жьакуэ щӏалэ гуп зэхуишэсри, жыджэру хигъэлэжьыхьат къэрал ухуэныгъэ лъэрыхьым. Шыбзыхъуэ Чэмил Мыхьэмтэлы и къуэ, Ащхьэд и къуэм и къуэ. Ар ди къуажэм мис мыдей щӏалэ цӏыкӏуу мэлыхъуэу щыту седжэну жери Баку кӏуэри, Баку дей горный институт гуэр къиуха. Баку къыщригъажьэри, Баку япэ дыдэ мыст зыщӏахэм ящыщщ ар канатный гъуэгу. Абы лажьэурэ минрэ щибгъурэ пщӏихрэ тхух илъэсхэра ар. Трестым ӏуэху гуэрэ иӏэу щӏыхьауэ столым телъ папкэхэм Домбай жоуэ тету щилъагъум щыгъуэ къищтэри еплъа фӏэгъэщӏэгъуэну. Домбай ахуэдэ гъуэгухэр ящӏыну проектым телъти, проектыр къыщищтэм щыгъуэ, мыр хьэ йомыгъэщӏрэ жери, цӏыху сиӏэкъым абы згъэкӏуэн щыжиӏэм щыгъуэ, мыр сэ къызэт сыгъакӏуи, сэ абдей цӏыхур къыщызгъуэтынэщи, абдей згъэщӏынэ жери, къакӏуэри, дэ ди къуажэ, дэ ди щӏалэ гуп зэщӏикъуэщ, ишэщ аби, япэ дыдэ къыщыщӏэдзауэ Второй подъеми сыти зэуэ зыщӏар ара. Шыбзыхъуэ Чэмил и бынхэу Владимир, Анатолий, Олег сымэ зыри Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэукъым. Белгород, Москва, Ставрополь апхуэдэурэ зэбгрыкӏахэщ. Олег Комсомольская правда газетым и творческэ гъащӏэр хуиухуащ. Мэзкуу дэс Владимир хъуащ джэгуакӏуэ, етхыр усэ. Анатолий ирикӏуащ ухуакӏуэ лъэрыхьым и гъуэгум, хъуащ адэм хуэфэщэн ӏэщӏагъэлӏ. Экономикэ щӏэныгъэхэм я доктор Хьэщыкъуей Сулътӏан ирогуей зэрыкъуажэу, хэткӏи щэхукъым мы щӏалэм и ерыщагърэ и акъылрэкӏэ ехъулӏэныгъэхэр къызэрилъэщар. Къуажэр сыт щыгъуэ зэмани спортым хуэӏэрыхуэу къогъуэгурыкӏуэ, иӏэщ лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ дуней псоми Урысейми текӏуэныгъэхэр къыщызылъэщахэр. Абыхэм лъабжьэ яхуэхъуащ Мамхэгъ Мухьэмэд зэфӏигъэува спорт еджапӏэмрэ и унэтӏыныгъэмрэ. Къинэмыщӏауэ, минрэ щибгъурэ тхущӏрэ бгъу гъэм Мухьэмэд теухуа тхыгъэ ихуат Совет Союзым къыщыдэкӏ сабий энциклопедием. Уасэ иӏэкъым адыгэр зэрыгушхуэ артист гъуэзэджэ Акъ Мухьэрбэч щӏэнхабзэм зегъэужьыным хуищӏам. И зэчий лъагэм къыпэкӏуащ Абхъаз Республикэм и цӏыхубэ артист, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артист цӏэ лъапӏэхэр. Пусть Диарас вырастет достойным носить этот кинжал. Адыгэ дунейм и дей япэ дыдэу Урысейм и цӏыхубэ артист фӏэщыгъэцӏэр къызыхуагъэфэщар Гъуэт Хъусенщ. Абы и зэчийм димыхьэх ди лъэпкъым хэбгъуэтэнкъым. Макъ лъэщкӏэ гъэзэщӏа уэрэдхэмкӏэ итхьэкъуащ гъуазджэр. Адэм хуэфэщэн музыкант гъуэзэджэ хъуащ Хъусен и къуэ Аслъэни. Иджыпсту хамэ къэралым щыпсэуми кууэ толэжьыхь адыгэ макъамэхэм. Щӏэуэ итхым къинэмыщӏауэ, пасэрейхэри къегъэщӏэрэщӏэж. Къуажэр зыгъэбжьыфӏэ, абы и цӏэр фӏыкӏэ зыгъэӏуа цӏыхухэм я бжыгъэр нэхъыбэж хъунут псэукӏэщӏэм пэрыува жылэдэсхэм Хэку зауэ иным и нэщӏэбжьэр къалъымысамэ. Абы хэкӏуэдахэм дэкӏуэдащ лъэпкъ жыгым и къудамэ бжыгъэр. Хэку зауэшхуэм хуабжьу лӏыгъэ яхэлъу ди жьакуэ щӏалэхэр хэтахэ. Щитӏым щӏигъу дэкӏа, къэзыгъэзэжар щэм нэскъым. Куэд щӏакъым еджапӏэм дей ди къуажэм дэкӏыу хэкӏуэдахэри къагъэзэжу яужькӏэ дунейм ехыжа ди зауэлӏхэм я фэеплъу сын дэдгъэува. Къуажэр хуабжьу зэрыӏыгъщ абы и ӏуэхукӏэ. Ягъэкӏуэдкъым пщӏэр, ягъэкӏуэдкъым дяпэ итахэм ящӏахэр. Тхыдэм и напэкӏуэцӏхэм ӏыхьэ щхьэхуэ щиӏэщ Афган зауэм хэта щӏалэхэм ятеухуар. Статистикэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, къуажэм и инагъ елъытакӏэ псом нэхърэ нэхъыбэ дашащ Жьакуэм. Ахэм я бжыгъэр мэхъу 103. Хэкӏуэда зауэлӏхэу Афӏэунэ ӏэуесрэ Мэшэжь Хьэсинрэ фэеплъ мыухыж хуащӏ. Абыхэм я лӏыгъэр щапхъэгъэлъагъуэщ щӏэблэм и дежкӏэ икӏи тхыдэм и напэкӏуэцӏ лъапӏэщ. Арагъэнщ Инжыдж псыхъуэ ирехым дэсхэм Жьакуэхэм папщӏэ хэкупсэ псалъэр щӏытрагъащӏэр икӏи ар къуажэм и щэн нэхъыщхьэу къалъытэр. Къапщтэмэ, Жьакуэ къуажэр гъэщӏэгъуэну дыщысщ. Езы къуажэр зэрыгъэщӏэгъуэным, къуажэдэсхэр зэрыгъэщӏэгъуэным пэмыщӏу дызэрыщысри абы елъытагъэн куэд. Хьэбэз районым икӏэ дыдэ, ипэ дыдэ дит къуажэ, мыбыкӏэ къыщӏэбдзэмэ, ипэ дыдэ дитщ. Аткӏэ Зеленчукский районыр къыдгуэлъщ. Зеленчукыр Къардэнджымкӏэ къытщӏедзэри, мыдкӏэ укъекӏуэкӏмэ, Карачаевский район, Къумыщым и зы ӏыхьэ къыдгуэлъщ. Мыдкӏэ укъекӏуэкӏмэ, Усть-Джегутинский район, Абы и щӏыгум ди щӏыгухэр зэпылъщ абдеи. Мыдкӏэ дыкъокӏуэжри Инжыдж-Кӏыкӏуныр, Абазинскэ районри дызэпылъщ абдеи. Зэрыхъумкӏэ, районитхур мис мыбдеж дыщызэхуозэ. Ауэ псоми дагурыӏуэу, хъарзынэу дадолажьэ, дадокӏуэкӏ. Сабий зыхэппӏыкӏра, зэсэра, адэкӏи иджысту илъагъура адэкӏэ къызэрытэджынури, дэнэ хэмысхэри адыгэ къазэрыхэщыр къабзагъэра, дахагъэраи. Абыкӏи Жьакуэр дакъыкӏэрыхукъым. Апхуэдэ псэукӏэратэкъэ-тӏэ зыщӏэкъуар къуажэр зэфӏэзыгъэувахэр? Жьакуэр нобэ сыт и лъэныкъуэкӏи узэщӏа адыгэ жылагъуэ нэгъэсащ. Щыпсэухэм фӏылъагъуныгъэу хуаӏэр гъунэншэщи, хуаус уэрэдхэр, усэхэр. Псом нэхъыщхьэр аращи, фӏыкӏэ и цӏэр зэрагъэӏуным пылъщ икӏи ар къохъулӏэ адэжь щӏэиным и лъагъуэхэм ирикӏуэ щӏэблэм. Къурш ауз дахэр зи гущэу, Инжыджыр зи къуалэбзу. Узмылъэгъуатэмэ фӏыщэу, сыхуэдэт дамэншэ бзум. Си Жьакуэ къуажэ, си щӏылъэ вагъуэ, Нарт мафӏэр сомдэр уи жьэгу. Адыгэ гъащӏэм удэщӏэращӏэу, упсэу тхъэжи си жылэ уей. О, уэрайда-райда, уорайда, о, уэрайда-райда, ой. Адыгэ гъащӏэм удэщӏэращӏэу, упсэу тхъэжи си жылэ уей. Псэукӏэ ӏэфӏым хуэхъуахъуэу, гъатхэр щохьэщӏэ уи хэку. Щӏылъэм щыгъагъэ жыг хадэу, кӏуэ пэтми уэ зоузэд. Си Жьакуэ къуажэ, си щӏылъэ вагъуэ, Нарт мафӏэр солэр уи жьэгу. Адыгэ гъащӏэм удэщӏэращӏэу, упсэу утхъэжи си жылэ уей. О, уэрайда-райда, уорайда, о, уэрайда-райда, ой. Адыгэ гъащӏэм удэщӏэращӏэу, упсэу утхъэжи си жылэ уей. О, уэрайда-райда, уорайда, о, уэрайда-райда, ой. Адыгэ гъащӏэм удэщӏэращӏэу, упсэу утхъэжи си жылэ уей.